Ministériu Edukasaun husu komunidade, profesór no estudante sira atu tau matan ba moru hodi proteje eskola. Hafoin halo inaugurasaun moru protesaun Eskola Ensinu Bázika Filiál 215 Maubo, Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos, husu autoridade, komunidade, profesór no estudante sira atu toma responsabilidade ba moru ne'e hodi bele proteje eskola no estudante sira. Tanba ida-ne'e, inan-aman sira, ita tenke asegura didi'ak moru sira-ne'e. Tanba moru laiha, klaru ke ida kuak iha ne'ebá ne'e, ema mai ema tama ona. Tanba ki'ikoan sira mai halimar, sira lolo ulun tama tiha ba laran, sai fali mai. Entaun, prejudika ona ita-nia sasán sira, ka estraga ona ita-nia sasán sira iha laran. Tanba ida-ne'e moru ne'e kapás, ho orsamentu, kuantia orsamentu ne'ebé mak boot, ne'ebé ita bele konstrui moru ida ne'ebé mak ho nia kualidade di'ak tebes. Responsabilidade inan-aman, profesór, ho alunu sira. Presiza ida-ne'e. Tanba ida-ne'e, inan-aman sira hotu, fó hela responsabilidade ba imi. Tanba ne'e imi-nian, PNDS mai halo de'it, hotu tiha PNDS ba ona. Kompañia mai halo de'it, kompañia ba ona. Diretór Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku Munisípiu Ermera no Xefe Suku Maubo agradese ba Ministériu Edukasaun tanba halo ona inaugurasaun ba moru protesaun iha eskola ne'e. STAR hato'o mós ami-nia agradese wa'in ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu ne'ebé ho laran kmaan bele hakat ona mai iha suku ida-ne'e atu inaugura moru ne'ebé konstrui husi PNDS rasik, liuhusi proposta husi komunidade suku aldeia Arleu nian. Agradese tebes ba planu governu nian, liuliu ba oitavu, nonu governu nian ne'ebé maka planu nia programa, i depois tau hamutuk ho osan ba iha ba programa PNDS ninian ne'ebé maka ohin tau ona ba asegura ami-nia moru protesaun ba eskola 215 Maubo ninian ne'ebé maka asegura tebetebes, ne'ebé maka durante ne'e hasoru hela risku. Entaun, hodi ne'e maka hanesan parte autoridade agradese ba parte governu ninian ne'ebé maka ho nia vontade tomak, ho nia haforsa tomak, ne'ebé maka hasa'e ona ami husi suku Maubo ninian liga ho ami-nia moru protesaun ne'ebé maka hale'u arredór husi eskola ninian. Moru protesaun ne'e ho distánsia metru besik 200, ho orsamentu rihun 30 resin, no estrada rurál ho distánsia metru 100 resin, ho orsamentu besik rihun 20. Ekipa kobertura GMN.